Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕн паддзахадон телеканалы эфиры информацион рӕгъ абон студийы Часиаты Алинӕ. Райдиануал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Фыццаг дзӕнгӕрӕг цытджын линейкӕ арфӕйы ныхӕстӕ республикӕйы ахуырадон уагдӕтты райдыдта ног ахуыры аз. Ног ахуыры аз ног бӕстыхай цытджын ӕгъдауӕй баконд ӕрцыд ӕртыккӕгӕм астӕуккаг скъола. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны ӕхсӕн паддзахадон арӕны режим хӕлд ӕрцыд. Америкӕйаг ӕмбӕстаг ӕнӕзакъонӕй ӕрбахызт нӕ республикӕмӕ. Абон нӕ республикӕйы ӕппӕт скъолаты дӕр айхъуыст фыццаг дзӕнгӕрӕг. Ахуыргӕнинӕгтӕн арфӕйы ӕмӕ разӕнгардгӕнӕн ныхӕстӕ дзырдтой хицауады уӕнгтӕ, ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ныййарджытӕ. Ацы аз нӕ республикӕйы фыццаг хатт скъолайы къӕсӕрӕй бахызтис 657 сывӕллоны. Ног ахуыры аз Цхинвалы ӕртыккӕгӕм скъола ахуыргӕнинӕгтӕ бацыдысты ног нырыккон хӕрзарӕзт бӕстыхаймӕ. Скъола байгом ӕрцыд цытджын ӕгъдауӕй. Ног ахуыры аз иузӕрдионӕй никӕй ныууадзы фыццагкъласонтӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытӕ ацы бӕрӕгбонмӕ фенхъӕлмӕ кӕсынц цины ӕнкъарӕнтимӕ. Ахуыргӕнджытӕн та у бӕрӕгбонон тыхст рӕстӕг ӕмӕ ног куысты бонты райдиан. Фӕлӕ абон ӕртыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕн у уӕлдай ӕхсызгондӕр бӕрӕгбон. Уыдон абон сӕ къах ӕрбавӕрдтой ногарӕзт скъоламӕ. Горӕты ӕртыккӕгӕм скъолайы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕн абон у дывӕр бӕрӕгбон. Ног ахуыры азы райдиан ӕмӕ Цхинвалы рагондӕр скъолатӕй сӕ иуы ногарӕзт бӕстыхай цытджын ӕгъдауӕй байгом кӕнын. Мадзалы хайад райста республикӕйы къухдариӕгад президент Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй. Йӕ цины ӕнкъарӕнтӕ не мбӕхсгӕйӕ уазджыты раз раныхас кодта скъолайы директор. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта республикӕйы къухдариӕгадӕн хӕрзвадат ӕмӕ нырыккон уавӕрты ахуыр кӕныны рӕстӕг сын кӕй ис, уый тыххӕй. Школа добротная, красивая, комфортабельная. Целую неделю мы ходим и не можем никак нарадоваться, видим, какая у нас стала школа. Вы все помните нашу старую добрую школу, но я вас уверяю, наша новая школа будет не хуже прежней школы. Бибылты Анатоли ма йӕ раныхасы банысан кодта ахуырады нысаниуӕг ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта Уӕрӕсейы Федерацийы къухдариӕгадӕн республикӕ сӕндидзын кӕныны хъуыддаджы алыварсон ӕххуысы тыххӕй. Возвращение в эту школу – это такое значимое событие. Почему? Потому что жить в гостях, преподавать в гостях – это всегда бывает тяжело. И вот это великолепие, которое мы видим, здание третьей средней школы, это еще один подарок Российской Федерации для Южной Осетии, для наших детей. И я еще и еще раз от своего имени, от имени родителей, преподавательского состава, учителей, еще раз хочу сказать огромное спасибо за то внимание, которое мы ожидаем ежедневно, ежечасно от Российской Федерации. Бӕрӕгбоны хъайтартӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сты фыццагкъласонтӕ, ӕппӕт хъусдард дӕр здӕхт уыд уыдонмӕ. Ахуырадон уагдоны гӕсӕрӕй бахызт дыууын фондз фыццагкъласоны. Бибылты Анатолий сын загъта ӕнтыстытӕ ӕмӕ хорз ахуыры фӕндиӕгтӕ. Учитесь, потому что без учебы будущего нет, без образования нет будущего. Надо учиться, надо достигать и надо все сделать для того, чтобы вами гордились ваши родители и все мы, учителя. И в этом я вам желаю огромных успехов. С праздником! Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цы лӕвӕрттӕ дӕр Бибылты Анатолий скъолайӕн балӕвар кодта интерактивон фыссӕн фӕйнӕг, афтӕ ма скъолайӕн лӕвӕрттӕ бакодтой ахуырады, уӕлвӕткон уавӕрты мидхъуыддӕгты министртӕ ӕмӕ горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг. Фыццагкъласонтӕ бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ. Рассказали мама с папой, как вести себя за партой. Например, нельзя лежать, парта это не кровать. У нас заботы и праздник, мы школьники теперь, и есть у нас у каждого тетради и портфель. Нет, нельзя мне расслабляться, надо лучше подстараться. Буду слушать свою маму, с ней я точно первой стану. Уый фӕстӕ фыццагкъласонтӕн айзӕлыд дзӕвгар рӕстӕг кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уыцы фыццаг дзӕнгӕрӕг. Президент Бибылты Анатолимӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕсбарджын минӕвар Марат Кулахметов цытджын ӕгъдауӕй алыг кодтой сырх лентӕ. Ӕмӕ стыр ӕнтыстытимӕ ахуыргӕнинӕгтӕ сахуыр кӕной ӕмӕ сӕ сомбон рӕсугъд чи уа ӕмӕ ныфс чи уой Ирыстонӕн, ӕвсӕмон дунейы сӕрбӕлӕг. Скъолайы ног бӕстыхай арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд проектмӕ гӕсгӕ ӕмӕ ӕппӕт нырыккон домӕнтӕ бахынцгӕйӕ. Ис дзы хӕрзвадат кълӕстӕ, библиотекӕ, хӕрӕндон, стыр спортивон ӕмӕ актон залтӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг азылд ӕппӕт хатӕнтыл дӕр. Цалынмӕ республикӕйы къухдариӕгад бӕстыхайы зылд, уӕдмӕ фыццагкъласонтӕн та уагъд цыд сӕ царды фыццаг урок. Если в школу ты идешь, то портфель с собой берешь, в клеточку тетрадку. Да! Молодцы! Сывӕллӕттӕ цымыдисӕй хъуыстой ахуыргӕнӕгмӕ ӕмӕ дзуаппытӕ лӕвӕрдтой йӕ фарстытӕн. Ныййарджытӕ та къласӕн ӕддейӕ тыхстӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты сӕ фыццагкъласонтӕм. В первую очередь хотелось бы пожелать удачи первоклашкам, успехов, а также больших удачи им во всем. А также хотелось бы поблагодарить руководство республики и всех тех, кто приложил усилия к постройке данной школы, так как благодаря им наши детки имеют возможность обучаться в таких комфортабельных условиях. Ацы цау уӕлдай ӕхсызгондӕр у хистӕркъласонтӕн. Ӕртӕ азы дӕргъы ахуыр кодтой дуадӕсӕм скъолайы дыккаг сменӕйы ӕмӕ сын ацы хъуыддаг ӕвзарын кодта уӕлдай зындзинӕдтӕ. Фадат сын нӕ уыд уӕлӕмхас секцитӕм ӕмӕ къордтӕм цӕуынӕн. Ныр та сын уыдзӕн фылдӕр рӕстӕг. Ног скъоламӕ ӕрбацыдысты у тынг рӕсугъд у. Алчидӕр рӕсугъд царстӕй ма алчидӕр лифтӕй дӕр ис ма хорз скъола у. Скъолайы ног бӕстыхай арӕзт ӕрцыд 200 сывӕллонӕн. Йӕ фӕзуат у 4440 квадратон метры. Ахуыры процесс ӕнтысынӕй уадзынӕн дзы ис алы уавӕртӕ дӕр. Бязырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Къусраты Тамерлан, Тедеты Эльза, информацион рауагъд абон. Ахуыры азыл цытджын ӕгъдауӕй ӕмбӕлдысты горӕты дыккӕгӕм скъолайы дӕр. Ӕрвылаз дӕр зонддзинӕдты бон иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕ ссарынц 2004 азы Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы террористы амӕттӕгты рухс нӕмттӕ. Абон ӕвдай фыццагкъласоны бакъахдзӕф кодтой дыккӕгӕм скъолайы къӕсӕрӕй. Ацы скъола у иууыл рагондӕртӕй сӕ иу. Ис ын йӕхи традицитӕ. Ӕмдзӕвгӕтӕ, зарджытӕ, арфӕтӕ абон иууылдӕр уыдысты фыццагкъласонтӕн. Райдыдта ног ахуыры аз, ӕмӕ сын разӕй ис бирӕ ногдзинӕдтӕ ӕмӕ уӕлахизтӕ. Я по улице иду, не за ручку с мамой, я семью не подведу, буду умным самым. Постараюсь я во всем лучшим быть учеником. Здравствуй, школа, познакомься, мы ваш новый первый класс. Мама мой большой портфель собирала целый день. Скъолайы раздӕры рауагъдонтӕ сӕ хӕсыл банымайынц ахуыры азы райдианы ӕрбацӕуын ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕн ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн раарфӕ кӕнын. Дорогая моя вторая школа, те, кто смотрит сверху и у кого проходят сейчас уроки мира, и кто стоит рядом с моего коллектива, и самые главные новые участники, новые друзья и новые жители нашей замечательной школы, мои первоклассники. Для меня она самая хорошая в мире. Эта школа, она большая, огромная, ей много-много лет, и очень много красивых, хороших детишек учились в этой школе. Я вам всем желаю быть самыми здоровыми и счастливыми. Пусть ваши мамы никогда не беспокоятся за то время, когда вы будете находиться 11 лет в этой чудесной школе. В этот день хочу пожелать успехов, удачи, везения в этом нелегком пути получения знаний. Очень важно преодолевать все трудности, которые возникают, дорогие наши ученики, на вашем пути. Ведь от этого зависит завтрашний день ваш республики, ваш успех, которому мы непосредственно и результатом будем радоваться вместе. Беслӕны амӕттӕгты рухс нӕмттӕ ссардтой иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ, сӕ номыл арвмӕ суагътой урс шариктӕ. Бӕрӕгбонон линейкӕ фӕцис фыццаг дзӕнгӕрӕджы азӕлдӕй. Уый фӕстӕ сывӕллӕттӕ фенын кодтой се скъола. Разӕй сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы дӕсазы цымыдисон рӕстӕг. Чертхъоты Регина, Гӕззаты Елена, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Цытджын ӕгъдауӕй ног ахуыры аз банысан кодта скъола Эрудит дӕр. Фыццагкъласонтӕ цины ӕнкъарӕнтимӕ бахызтысты скъолайы къӕсӕрӕй. Фыццаг дзӕнгӕрӕг айзӕлд гимнази Эрудиты фыццагкъласонтӕн дӕр. Дидинтӕ, урс бандтӕ, рӕсугъд скъолайон уӕлӕдарӕс, тыхст ӕмӕ циндзинад. Ӕппӕт ахӕм ӕнкъарӕнтӕ аразынц ацы бӕрӕгбоны зӕрдӕйы равг. Ӕмӕ ма уыцы иу рӕстӕджы алчидӕр бӕрӕгбоныл фӕрайы йӕхирдыгонау. Ног ахуыр азы райдианыл канд фыццагкъласонтӕ нӕ фӕцин кӕнынц, фӕлӕ ма хистӕркъласонтӕ, ныййарджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ, кӕцытӕ стыр ныфс ӕвӕрынц ног ахуыр азӕй ӕмӕ сӕм ис ног хорз фӕндтӕ. Учат в школе вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Гимнази Эрудиты къӕсӕрӕй бахызт дыууын фыццагкъласоны. Ахуырадон уагдоны директор арфӕ ракодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ног ахуыр азы ӕрбалӕуды цытӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕн загъта ӕстӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Нашим деткам я хочу пожелать, конечно же, успехов и еще раз успехов. Дорогие родители, вам хочу пожелать терпения и гордости за успехи ваших детей. Что касается моего замечательного педколлектива, им я хочу пожелать творческого успеха, реализации всех новых планов, удовлетворения от своей работы. Задан новый импульс, расставлены приоритеты. Наш девиз в этом году – это качественно новый уровень преподавания. И, конечно же, мы будем стремиться к этому. Я вас заверяю, маститый педколлектив сделает для этого абсолютно все возможное. Цытджын линейкӕ традицимӕ гӕсгӕ фӕцис фыццагкъласонтӕн ног цымыдисон цардмӕ фыццаг дзӕнгӕрӕджы айзӕлдӕй. Кокойты Анжела, Цотиты Марианна, Чехойты Альдинӕ, информацион рауагъд абон. Зонындзинӕдты бон банысан кодтой республикӕйы районты дӕр. Арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ Знауыры поселочы астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕн дзырдтой уазджытӕ. Дыууын ӕртӕ фыццагкъласоны бацыдысты зонындзинӕдты дунемӕ. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленӕ ӕрмӕджы. Бӕрӕгбонон линейкӕ дидинтӕ ӕмӕ рӕсугъд фӕлыст скъоладзаутӕн та ног ахуыры азы фыццаг урокмӕ азӕлыд фыццаг дзӕнгӕрӕг. Знауыры поселочы скъолайы ацы аз ис дыууын ӕртӕ фыццагкъласоны. Зонындзинӕдты бон сын арфӕйы ныхӕстӕ загъта скъолайы директор Хуыгаты Валентинӕ. Банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕрдыгон улӕфтыты фӕстӕ сывӕллӕттӕ скъоламӕ ӕрбацыдысты ног тыхтимӕ ӕмӕ уӕнгрогӕй. Позади веселые летние каникулы, каникулы, которые дали вам заряд бодрости, сил, энергии. И я желаю вам, чтобы год был плодотворным. Иу ӕмӕ лӕугӕ ссардтой Беслӕны трагедийы амӕттӕгты рухс ном дӕр. Знауыры астӕуккаг скъоламӕ фӕуазӕг Республикӕ Хуссар Ирыстоны парламенты сӕрдар Тадтаты Алан ӕмӕ депутат Гӕбӕраты Инал. Тадтаты Алан йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, ахуыргӕнинӕгтӕ фидар къахдзӕфтӕй кӕй цӕуынц ахуыры дунимӕ, ахуыры бӕрзӕндтӕм, цӕмӕй сомбон сӕ раттӕг Ирыстон ӕмӕ адӕмӕн уой аккаг хъӕбултӕ. Уазджытӕ сывӕллӕттӕм афтид къухӕй не рбацыдысты, лӕварӕн сын ӕрбахастой хызынтӕ ӕмӕ алыхуызон ахуыргӕнӕн дзаумӕттӕ. Пусть эти 11 лет, которые вы проведете в стенах этой школы, для вас будут счастливыми, радостными, именно по-детски, чтобы была наполнена ваша жизнь теми радостями, которые есть на этой земле. И я уверен, что с помощью учителей, с помощью родителей, с помощью администрации Знаурского района вы эти 11 лет проведете с пользой. И я уверен, что каждый из вас после учебы в школе пойдет учиться дальше и принесет очень много пользы для своей Родины. К сожалению, Осетия не может отмечать с 1 по 3 сентября День знаний в силу известных событий. Но сегодня 6 сентября, и мы начинаем Новый год знаний. И я хочу всем вам пожелать, не только первоклассникам, но всем ученикам, учителям, чтобы этот год для вас был плодотворным, чтобы было много радости, продвижения, успехов в учебе. Фыццаг къласмӕ чи рбацыди, уыдон ӕмӕ ног къӕпхӕны славдысты фыццаг хатт сӕ къах ӕрбавӕрдтой скъоламӕ ӕмӕ ӕнтыстытимӕ сыхауы скъола хайамонцын мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын ахуыргӕнджытӕн, фӕдон алчидӕр аразын, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ, нӕ сывӕллӕттӕ зонындзинӕдтӕ райсой. Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Сиукъаты Олег арфӕйы ныхӕстӕ загъта ахуырдзаутӕн, ныййарджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн. Чтобы с первого звонка и до последнего звонка вы всегда радовали как родителей, так и своих учителей своими хорошими оценками. Уастырджи мӕ мады Майрӕм иудар ӕххуысгӕнӕг уӕд, удӕфсӕрмы дӕр бирӕ уӕд. Фыццаг дзӕнгӕрӕг ма айзӕлд Терегоны астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕн дӕр. Хъыгагӕн, ацы скъолайы ис ӕрмӕстдӕр дыууӕ фыццагкъласоны. Ӕрвылаз дӕр йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ хайад фӕисынц алыхуызон республикон конкурсты, бацахсынц призон бынӕттӕ. Скъолайы директор Тататы Рита ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн радта грамотатӕ дӕр. Ивгъуыд аз конкурс «Шаг в науку»-йы хайад кӕй райстой ӕмӕ призон бынӕттӕ кӕй бацахстой, уый тыххӕй. Куыд рӕсугъд фӕлыст стут абон нӕхъӕн афӕдз дӕр афтӕ куыд уат. Уе нтыстытӕ фыццаг уӕхи зӕрдӕ рухс кӕнӕд, уӕ ныййарджытимӕ, стӕй та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕ дыккаг ныййарджытӕ, ахуыргӕнджыты. Аивгъуыйгӕ ахуыры азы кӕд мӕ не скъолайы бирӕ ахуыргӕнинӕгтӕ нӕ уыдис, уӕддӕр сын уыдис ӕнтыстытӕ, хорз ӕнтыстытӕ. Ерын уыдис нӕм цыппар рауагъдоны. Ӕмӕ цыппар дӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты ахуыр кӕнынц. Дыууӕ нӕхимӕ университеты, дыууӕ та Уӕрӕсейы Федерацийы. Мӕ сымах дӕр уыдон цы бафӕзмынат, мӕ уыдонӕй ноджы хуыздӕр ӕнтыстытӕ сымахӕн цы уайы, ахӕм арфӕ уын уӕд. Цӕттӕ дӕ хызындар, тагъд де скъоламӕ уай, ӕнӕзивӕг куы уай, хуыздӕр бынӕттӕ бар. Зондамонӕгмӕ хъус, цы зӕгъа, уый-иу кӕ, зӕрдӕхъӕлдзӕгӕй кус ӕмӕ баззай лӕгӕн. Бехъмары астӕуккаг скъолайы та ис цыппар фыццагкъласоны. Ныридӕгӕн базонгӕ сты се мкъласонтӕ ӕмӕ сӕ фыццаг ахуыргӕнӕгимӕ. Сывӕллӕттӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта Бехъмары хъӕууон администрацийы сӕргълӕууӕг Къуындыхаты Жужуна. Хочу, чтобы, переступив порог школы, вы для себя осознавали и ставили высокие цели учиться, прославлять свою малую родину и с честью носить имя осетина. У меня сегодня праздник, не бывало лучше дня, потому что первоклассник называют все меня. Сегодня день особый, мы пришли, встречайте нас. Мы должны теперь учиться, не зевать и не лениться, на четыре и на пять на уроках отвечать. Цытджын линейкӕйы фӕстӕ фыццагкъласонтӕ фыццаг хатт бахызтысты сӕ къласмӕ ӕмӕ фыццаг хатт ӕрбадтысты партӕйы фарсмӕ. Сӕ ахуыргӕнӕгимӕ ныййарджытӕн баныфсӕвӕрдтой, хорз кӕй ахуыр кӕндзысты, уымӕй. Фыццаг хатт бацыдтӕн скъола, хорз ахуыр кӕнгӕ. Тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, ахуыр кӕнджын афонсты мӕ сыппарты. Уататы Алена, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ног ахуыры азы райдиан банысан кодтой Хуссар Ирыстоны иууыл дӕрддзӕфдӕр район Ленингоры дӕр. Зонындзинӕдты боныл районы скъоладзаутӕ ӕмбӕлдысты хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равгимӕ. Ленингоры районӕй у нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелайы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Скъолайы дарӕсы рӕсугъд фӕлыстӕ ӕрбацыдысты фыццаг дзӕнгӕрӕгмӕ дзӕвгар рӕстӕг чи ӕнхъӕлмӕ каст, уыцы фыццагкъласонтӕ дӕр. Ленингоры поселочы уырыссаг скъолайы къӕсӕрӕй ацы аз бахызт фараст фыццагкъласоны ӕмӕ базонгӕ сты сӕ фыццаг ахуыргӕнӕг Къудухты Луизаимӕ. Ног ахуыр азы райдианы цытӕн ахуыргӕнинӕгтӕн ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн арфӕ ракодта скъолайы директор Битарты Лали. Банысан кодта, зӕгъгӕ, ахуыр ӕнцон нӕу, фӕлӕ уый хыгъд у цинхӕссӕг ӕмӕ цымыдисон архайд. Желаю вам, чтобы уроки для вас были интересными. И чтобы дружба, которую вы заведете, вот то, что вы подружите в школе, чтобы она была крепкая на всю жизнь. Не все становятся академиками, нет. Но вы должны стать хорошими профессионалами. То есть вы должны быть отличниками в том деле, в той профессии, которую вы выберете. Удачи вам в этом учебном году и всего самого наилучшего. Цытджын линейкӕмӕ ӕрбацыдысты президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕг Козаты Игорь ӕмӕ Ӕдасдзинады советы нымӕрдар Уалыты Валери. Уыдон фыццагкъласонтӕн арфӕ ракодтой ӕмӕ сын загътой ӕнтысты фӕндиӕгтӕ сӕ дарддӕры царды, кӕцы йемыдзаг уыдзӕн ирд уысмтӕй. Уазджытӕ афтид армӕй не рбацыдысты президенты администрацийы коллективы номӕй скъолайӕн бакодтой лӕвӕрттӕ. Позвольте, уважаемые преподаватели, родители, дорогие школьники, поздравить вас с этим торжественным днем, Днем знаний. Мы вот сейчас наблюдали, как наши первоклашки так без энтузиазма заходят на свой первый учебный день. Но я больше чем уверен, что буквально через пару минут они освоятся и будут здесь как у себя дома. Хочу пожелать вам всем успехов, здоровья и того, чтобы вы эту школу окончили все до единого на отлично и воплотили все свои мечты в жизнь. Стыр ӕнтысты ӕмӕ иузӕрдион хӕлӕрттӕ ссарыны фӕндиӕгтӕ ахуыргӕнинӕгтӕн загъта компани «Мегафон Южная Осетия» генералон директор Николай Фирсов ӕмӕ сывӕллӕттӕн байуӕрста ахуыргӕнӕн ӕрмӕджытӕ. Дорогие наши дети, ученики, вам хорошей, нескучной учебы, счастливого, беззаботного детства. А нашим учителям и преподавателям, родителям терпения и наикрепчайшего здоровья. Иу ӕдзӕмӕй алӕугӕ ссардтой Беслӕны трагедийы амӕттӕгты рухс нӕмттӕ. Фыццагкъласонтӕн цытджын линейкӕйӕ райдайы бынтондӕр ӕндӕр цард вӕййы йемыдзаг у зонындзинӕдтӕ ӕмӕ цымыдисон цаутӕй. Исполнилось 6 лет, и меня счастливее нет. Посмотрите, что за чудо, первоклассный мой букет. У меня букварь в портфеле, и тетрадка, и дневник. Я теперь на самом деле первоклассный ученик. Школа, учитель доски, твоей любовью не согретой. Школа, школа, двери распахни. Школа, школа, уроки перемены. Школа, школа, учитель доски, твоей любовью мы согреты. Фыццагкъласонтӕн ма арфӕ ракодтой парти Иугонд Ирыстоны регионалон хайады минӕвӕрттӕ дӕр ӕмӕ сын балӕвар кодтой хызынтӕ. Фыццаг дзӕнгӕрӕг ныццӕгъдыны кадджын бар лӕвӕрд ӕрцыд иуӕндӕсӕм къласы ахуыргӕнинаг Зозыраты Алеко ӕмӕ фыццагкъласон Хъазиты Радмилайӕн. Цытджын линейкӕ уагъд ӕрцыд Цъинагары скъолайы дӕр. Ахуыргӕнинӕгтӕн иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ загътой районы администрацийы сӕргълӕууӕг Улиты Владимир ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады министр Мӕргъиты Алан. Ног ахуыры азы Ленингоры районы партӕты фарсмӕ сбадтысты 17 фыццагкъласоны. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Тедеты Эльза, информацион рауагъд абон. Абон Дзауы астӕуккаг скъола дӕр йӕ дуӕрттӕ бакодта 14 фыццагкъласонӕн. Рӕсугъд ӕмӕ аив фӕлыстӕй, чи ӕфсӕрмгӕнгӕ, чи та мидбылхудгӕ, фыццаг хатт ӕрбацыдысты скъоламӕ. Цытджын линейкӕ райдыдта Хуссар Ирыстоны гимны зӕлтӕм ирон тырыса хӕрдмӕ сисынӕй. Фыццагкъласонтӕн арфӕ ракӕнынмӕ ӕрбацыдысты Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Андрей, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Наниты Сослан ӕмӕ парламенты депутат Чилӕхсаты Владимир. В этот хороший, светлый, праздничный день хочу поздравить всех вас с этим праздником и пожелать нашим детишкам, нашим первоклашкам и всем от 1 до 11 класса легкой учебы, хорошего настроения и позитивного настроя. Ныр та ӕндӕр темӕтӕм. Президент Бибылты Анатолий фембӕлд Забайкальский крайы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Андрей Гурулевимӕ. Фембӕлды ма хайад райста Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, Андрей Гурулев куыд фӕндзайӕстӕм ӕфсады командӕгӕнӕг, афтӕ хорз зоны Хуссар Ирыстон, йӕ проблемӕтӕ ӕмӕ йӕ ӕнтыстытӕ дӕр. Прекрасно знаете, помните, в каком состоянии была Южная Осетия, в каком бедственном положении действительно был народ Южной Осетии. Вы прекрасно знаете, что происходило в эти дни, в августовские тяжелые дни, и нападение на миротворцев, убийство мирных жителей. Вы все это видели. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕрӕджы республикӕйы гом ӕрцыд стыр нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм объект – Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты номыл мемориал. Уый дзурӕг у ирон ӕмӕ уырыссаг ӕфсӕддонты, бархионты ӕмӕ уӕрӕсейаг фидауынгӕнджыты иудзинадыл. Народ Южной Осетии вам очень благодарен. Вам очень благодарен за те действия, которые вы делали. И то, что сегодня вы находитесь, это говорит о том, что вы эту связь с Южной Осетией не теряете. Андрей Гурулев банысан кодта, республикӕйы цы ивындзинӕдтӕ ӕрцыд, уыдон кӕй фӕзынд инфраструктурӕйы ног объекттӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕн загъта дарддӕры размӕцыды ӕмӕ ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Переговорим о тех моментах, которые мы можем реализовать от совместной работы вместе с Забайкальским краем в области культурных связей, в области образования, может быть, в межпарламентских каких-то отношениях. Я думаю, это все пойдет на пользу и даст дальнейшее развитие как и Южной Осетии, так, наверное, и нашему Забайкальскому краю. Цъемӕ дарддӕр кӕнгӕ Бибылты Анатоли ахсджиаг схуыдта Уӕрӕсейы Федерацийы субъекттимӕ ӕмӕ федералон зылдтимӕ бастдзинӕдтӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг Андрей Гурулевӕн загъта Паддзахадон Думӕмӕ ӕвзӕрстыты уӕлахизы фӕндиӕгтӕ. Южная Осетия уверен, что понимают, какую роль играет Единая Россия в судьбе нашей народа Южной Осетии. Партия, которая полностью поддерживает президента Российской Федерации. А для нас президент Российской Федерации является личностью, которому благодарен каждый человек, подчеркиваю, каждый человек в Южной Осетии. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны адӕмӕн сӕ фылдӕрӕн кӕй ис Уӕрӕсейы ӕмбӕстагдзинад ӕмӕ нӕ республикӕйы ӕвзарӕг фадгуытӕ куы бакӕной, уӕд ӕрбацӕудзысты ӕмӕ схъӕлӕс кӕндзысты бынаты. Четхъоты Регина, Къусраты Тамерлан, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Америкӕйы ӕмбӕстаг Джексон Пол Крамер Гуырдзыстоны хӕхтыл ӕрбахызт Хуссар Ирыстонмӕ, фехӕлдта паддзахадон арӕны режим. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, йӕ балцӕн маршрут куы арӕзта, уӕд картӕйыл Республикӕ Хуссар Ирыстон нысангонд нӕ уыд. Америкӕйы ӕмбӕстагӕн йӕ балцы нысаны фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Плиты Янайы репортаж. Августы мӕйы кӕрон Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты кусджытӕ Уӕллаг Германы ӕрурӕдтой Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн паддзахадон арӕны режим халӕджы. Оперативон мадзӕлттӕ уадзыны рӕстӕджы рабӕрӕг уый кӕй у Америчы Иугонд Штатты ӕмбӕстаг Джексон Пол Крамер, райгуырд Цӕгат Каролинӕйы штаты. Америчы ӕмбӕстаг 14 августы ӕрцыд Гуырдзыстонмӕ, цӕмӕй фистӕгӕй ахиза Кавказы сӕйраг ӕфцӕгыл. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕйы йӕ балцӕн маршрут куы арӕзта, уӕд картӕйы нысангонд нӕ уыд Республикӕ Хуссар Ирыстон. Уымӕ гӕсгӕ арӕныл хизгӕ, уый хъуыды кодта, зӕгъгӕ, цӕуы Гуырдзыстоны территорийыл. Когда я приехал сюда, я не знал, у меня был длинный маршрут, но я не знала о существовании Южной Осетии на карте. Поэтому я оказался сейчас здесь. Я хотел покорить этот длинный маршрут только для того, чтобы доказать, показать себе, на что я способен. Хотел узнать свои способности. И я очень люблю путешествовать, и мой отец также подбодрил меня на эту поездку. Джексон Крамер ма ноджыдӕр банысан кодта, зӕгъгӕ йӕм равдыстой хорз ахаст, фадат ын радтой йӕ хиуӕттӕм бадзурынӕн дӕр, цӕмӕй фехъусын кӕна кӕм ис, уый фӕдыл, цалынмӕ ӕппӕт уавӕртӕ дӕр рабӕрӕг уой, уӕдмӕ. Yes. А такой возможности у него не было, когда его задержали, позвонить родным и близким он смог только тогда, когда его доставили уже в столицу Южной Осетии. I was okay. Со мной очень хорошо обращались, поэтому претензий у него нет. Абон Америкӕйы ӕмбӕстаг лӕвӕрд ӕрцыд Гуырдзыстонӕн. Сентябры мӕйы ӕмбисты Джексон хъуамӕ атӕха йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй йӕ зӕрды нал ис йӕ маршрут адарддӕр кӕнын, уымӕн ӕмӕ йын рӕстӕг нал ис. Ӕввахс рӕстӕджы та йӕ зӕрды ис йӕ куыстмӕ рывналын. Пограничная служба выполнила свою работу, поэтому я абсолютно никаких претензий у меня нет, и у меня к этой ситуации только положительные. Конечно же, у меня появится такое желание посетить Южную Осетию, потому что здесь очень древняя история, и я вернусь. Паддзахадон ӕдасдзинады комитет банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны паддзахадон арӕн фехалыны кризисон уавӕры фӕдыл бӕрндзинад ӕнӕхъӕнӕй дӕр ис Америкӕйы Иугонд Штатты ӕмӕ Гуырдзыстоны къухдариӕгадыл, уыдон нӕ разы кӕнынц нӕ республикӕйы банымайыныл. Плитяна Гуызыттаты Сӕрмӕт информацион рауагъд абон. Паддзахадон службӕгӕнджытӕ исдзысты фӕфылдӕргонд куыстмыздтӕ. Уый цӕимӕ баст у, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Паддзахадон службӕгӕнджытӕ сӕ куыстмыздтӕ райстой фӕфылдӕргондӕй. Хицауады бынӕттон органты чи службӕ кӕны, уыцы кусджыты куыстмызд астӕуккаг нымадӕй фӕфылдӕр 116% ӕмӕ ссис 33 000 сомы онг. Ӕмбӕстӕгты ацы категорийы куыстмызд ныры онг уыд 11 000 сомы онг. Ацы хъуыддагмӕ уыдон ӕнхъӕлмӕ кастысты бирӕ азты дӕргъы. Последний раз сотрудникам администрации города Цхинвал заработная плата повышалась 1 января 2014 года. И на тот момент средняя заработная плата сотрудников администрации города составляла 10 740 рублей. Президентом Республики Южная Осетия подписан закон о государственных гражданских служащих, изданы указы о реестре должностей государственных гражданских служащих, а также о денежном содержании государственных гражданских служащих, в результате чего утверждена новая структура и предельная численность сотрудников администрации города Цхинвал. Таким образом, средняя заработная плата сотрудников администрации города Цхинвал в августе месяце 2021 года составила 23 214 рублей. Хотелось бы отметить, что это без учета надбавки за классный чин. К примеру, если брать специалиста первой категории, то оклад составлял до августа 2021 года 9266 рублей. Это специалист первой категории. То сейчас у специалиста первой категории заработная плата составляет 18 500 рублей. Еще раз отмечаю, это без учета классных чинов. То есть мы наглядно видим, что заработная плата у специалиста первой категории увеличилась более чем на 100%. У ведущего специалиста оклад составляет 9980 рублей. Сейчас сотрудники получили по 20 520 рублей. Цхинвалы горӕты администрацийы паддзахадон ӕмбӕстагон службӕгӕнджыты куыстмызд астӕуккаг нымадӕй у 22 625 сомы, ӕнӕкъласон цинтӕм цы ӕмбӕлы, уыдон нымадӕй. Горӕты администрацийы куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ администрацийы кусджытӕн къласон цинтӕ лӕвӕрд цӕудзӕн квалификацийы фӕлварӕнтӕ раттыны фӕстӕ. Будут сдаваться квалификационные экзамены, и по результатам этих экзаменов будут присваиваться классные чины, вследствие чего в дальнейшем заработная плата сотрудников будет, естественно, увеличиваться. Уымӕй уӕлдай ма хицауады бынӕттон органты чи службӕ кӕны, уыцы адӕймӕгтӕй ныры онг ӕрмӕстдӕр куыстмыздыл чи куыста, уыдонӕн нырӕй фӕстӕмӕ уыдзӕн премитӕ дӕр. До сегодняшнего дня у нас не было ни премий, ни поощрений. И, соответственно, сейчас это все планируется. Впервые за долгие годы у сотрудников администрации города Цхинвал был такой скачок в заработной плате. На мой взгляд, это мотивирует каждого сотрудника. Горӕты администрацийы кусджыты куыстмызд фӕстаг хатт фӕфылдӕр 7 азы размӕ, ӕмӕ ӕрмӕстдӕр 7%. Уый ӕмрӕстӕджы та бюджетон къабазы кусджыты куыстмыздтӕм ӕфтыд ӕрвылаз дӕр. С 2014 года мой оклад составлял 9980. Ну, в этом году, уже в 2021 году, в августе месяце мы уже получили повышенную зарплату. Моя заработная плата составила 20 300 рублей. Без, да, и, кстати, без присвоения классного чина. Ӕмӕ ма ноджыдӕр иу хорз хабар. Тагъд рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны паддзахадон службӕгӕнджытӕн бафиддзысты, ацы аз январы мӕйӕ фӕстӕмӕ сӕ куыстмыздтӕм уӕлӕмхасӕй цы фӕрӕзтӕ бафтыдысты, уыдон дӕр. Косы Зӕринӕ, Чехойты Альдина, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Информацион рауагъд кӕронмӕ бахӕццӕ. Ӕрвылбон дӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.